Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg Hmoob hmov tshua txhua leej txhua tus, zoo siab uas lub sij hawm no rov qab tau los ntsib nej thiab. Uas yog nyob rau lub sij hawm no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg yuav coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Txawm hais tias kuv yuav hais tsis tau zoo li qhov uas nej nyiam thiab nej xav los vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav tsis xav li cas thiab ho yuav zam lub txim pub thiab. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces yog xav kom peb tau mloog hais tias zaj ntsiab lus ntawm zaj dab neeg no yog hais txog dab tsi thiab muaj kev paub li cas rau peb kev ua neej nyob. Uas yog zaj dab neeg no muaj npe hais tias xav ua ntej mam txiav txim siab. Muaj ib nkawm niam txiv uas txom txom nyem, nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab, twb tsis tau muaj ib hlis, tus txiv tau hais rau tus niam tias, koj niam, ntshe kuv yuav tau tawm hauv tsev mus kev deb, txawm rau mus nrhiav hauj lwm zoo zoo ua, txawm rau wb lub neej yav pem suab thiaj li yuav zoo tshaj no. Vim hais tias nyob rau tam sim no los wb kuj tseem txom nyem xwb, kuv tsis paub hais tias xyov kuv yuav mus ntev npaum li cas thiaj li yuav tau rov qab los. Tiam sis kuv thov kom koj nyob tos kuv thiab txhob hloov siab rau kuv, ho nyob li ntawm kuv los yuav tsis hloov siab rau koj ib yam. Tus poj niam kuj tau teb hais tias, koj txiv, ua li tau kawg, kuv los cog lus rau koj hais tias kuv yuav ua siab ncaj ncees thiab nyob tos koj rov qab los. Hnub txuas ntawd los tus txiv kuj tau tawm mus tau ntau hnub ntau hmo lawm, kuj tau muaj ib tug neeg uas yog muaj txiag nplua nuj tau txais nws ua hauj lwm. Tiam sis yuav ua hauj lwm nrog rau tus neeg muaj txiag nplua nuj ntawd, nws kuj tau hais rau tus neeg muaj txiag nplua nuj ntawd tias, thov koj txais kuv ua hauj lwm nrog koj, kom txog rau thaum uas kuv xav hais tias txaus lawm, thiab thov koj ho pab khaws kuv cov nyiaj hli txhua txhua lub hli ntawm kuv cia, kom txog rau thaum uas kuv xav hais tias tsum thiab tsis ua hauj lwm ntxiv lawm. Tus neeg muaj txiag nplua nuj kuj tau pom zoo raws li nws thov, thiab cia nws ua hauj lwm nrog. Tus txiv neej ntawd kuj tau mob siab nquag pliav ua hauj lwm nrog rau tus neeg muaj txiag nplua nuj li ntawm 5 lub xyoo, uas yog tsis muaj hnub zos txhawm rov qab los mus saib vaj saib tsev li. Txog rau thaum uas puv yeej li ntawm 5 lub xyoo, nws kuj tau mus ntsib nrog rau tus neeg uas yog muaj txiag nplua nuj, thiab hais rau tus neeg muaj txiag nplua nuj ntawd tias, yawg hlob, kuv xav tau cov nyiaj hli, vim yog hnub no kuv xav rov qab mus tsev lawm. Tus neeg muaj txiag nplua nuj kuj tau teb tias, thaum sij hawm uas kuv tau cog lus rau koj lawm, kuv yeej yuav ua kom tau li cog lus xwb xwb, tiam sis kuv muaj ob nqe lus uas yog yuav xab nawm rau koj xws li hais tias, ib, kuv yuav muab nyiaj nqis dag nqis zog tag nrho rau koj, thiab cia koj rov qab mus tsev. Qhov ob, kuv yuav qhia peb nqe lus qhuab qhia rau koj, los yog koj yeem yuav nqis dag nqis zog li ntawm 5 lub xyoos. Koj xav yuav yam twg thiab koj tsis tas yuav teb rau kuv kiag tam sim no los tau. Koj rov mus pw xav ib hmos tso, tag kis koj mam li los teb. Txuas ntawd los hnub tom qab tus txiv neej ntawd thiaj li tau mus ntsib nrog rau tus neeg muaj txiag nplua nuj thiab hais tias, kuv xav hais tias xav yuav peb nqe lus qhuab qhia. Tus neeg muaj txiag nplua nuj thiaj li tau teb rau hais tias, koj xav zoo zoo lawm los? Yog tias kuv muab peb nqe lus qhuab qhia rau koj lawm, kuv yuav tsis them nyiaj nqis dag nqis zog rau koj li. Tus neeg muaj txiag nplua nuj kuj tau hais rau nws ntxiv tias, kuv yuav muab sij hawm rau koj dua ib zaug ntxiv uas yog zaum kawg. Yog li ntawd koj rov qab mus xav kom zoo zoo dua mam li los teb rau kuv los tau nawb. Hnub tom qab tus txiv neej ntawd kuj tau rov los ntsib nrog rau tus neeg muaj txiag nplua nuj thiab kuj tseem hais li qub tias, kuv xav tau peb nqe lus qhuab qhia. Thaum sij hawm uas nws tau txiav txim siab zoo li ntawd, tus neeg muaj txiag nplua nuj thiaj li tau qhia peb nqe lus qhuab qhia rau nws xws li hais tias, ib, koj tsis tsim nyog yuav xaiv mus txoj kev lav los yog txoj kev txiav uas ze dua los ntawm qhov uas koj twb tsis paub hais tias txoj kev ntawd zoo li cas. Qhov ob, txhob nrhiav kev paub kev pom los yog txhob xav paub xav pom ntau ntau, vim yog yuav muaj kev phom sij txog rau lub neej txoj sia. Peb, txhob txiav txim siab ua tej yam dab tsi los ntawm thaum lub sij hawm uas tseem kub kub mob mob siab, vim yog yuav ua rau koj tu siab nyob rau yav tom qab. Tom qab uas qhia peb nqe lus qhuab qhia lawm, tus neeg muaj txiag nplua nuj kuj tau ntim peb pob mov rau nws thiab hais tias, ob pob no yog muab rau koj tau noj sij hawm uas koj taug kev ntawm koj. Nyob li ntawm ib pob yog coj mus noj nrog rau koj poj niam. Tom qab ntawd nws kuj tau rov los tsev. Nyob rau sij hawm uas taug kev los tsev hnub thib ib no, kuj muaj ib tug txiv neej uas txawv ntsej txawv muag tau hais lus rau nws thiab nug tias, koj yuav mus qhov twg os? Nws tau teb rau tus txiv neej ntawd tias, kuv yuav rov qab mus tom kuv lub vaj lub tsev los yog kuv lub zos uas yog siv sij hawm li ntawm 20 tawm hnub thiaj txog. Tus txiv neej txawv ntsej muag ntawd tau hais rau nws tias, kuv paub txoj kev txiav uas yog mus txog rau ntawm koj lub zos ntawd siv sij hawm li ntawm 5 hnub xwb. Vim yog nco vaj nco tsev heev, xav kom txog tsev sai, thiaj tau txiav txim siab mus nrog rau tus neeg txawv ntsej muag ntawd. Nyob li ntawm tus neeg txawv ntsej muag ntawd kuj tau qhia kev txog rau qhov uas ua rau nws ras txog nqe lus qhuab qhia thib ib ntawm tus neeg muaj txiag nplua nuj tias, koj tsis tsim nyog yuav xaiv mus txoj kev txiav uas yog ze tshaj, vim tias koj twb tsis paub txoj kev ntawd li. Thaum nco li ntawd nws kuj tau txiav txim siab rov qab los mus rau txoj kev qub. Hnub txuas ntawd los nws thiaj li mam paub hais tias txoj kev uas tus neeg txawv ntsej muag qhia ntawd yog txoj kev cuab ntawm cov neeg phem xwb. Tom qab ntawd nws kuj tau txuas ntxiv los tau li ntawm 10 hnub, kuj tau los pom ib lub tsev so nyob rau ntawm ntug kev, qhov chaw uas nws tuaj yeem so tau. Nws thiaj li tau mus them nyiaj nkag mus da dej. Tom qab ntawd kuj tau mus pw. Tiam sis sij hawm li ntawm ib tag hmo, nws kuj tau hnov, vim yog hais tias muaj neeg los qw nrov nrov nyob rau sab nraum zoov tuaj, thiab kuj muaj kev xav paub hais tias nyob rau sab nraum zoov ntawd yog muaj dab tsi tshwm sim. Nws kuj tau sawv thiab yuav tawm mus saib. Tiam sis sij hawm uas mus txog rau ntawm qhov rooj, nws kuj ras txog nqe lus qhuab qhia thib ob ntawm tus neeg muaj txiag nplua nuj hais tias, koj txhob xav paub xav pom ntau ntau, vim yog yuav ua rau muaj kev phom sij txog rau lub neej txoj sia, thiaj ua rau nws tsis quav ntsej thiaj li tau rov qab los pw. Txog rau thaum sawv ntxov, nws thiaj li mam sawv los npaj thiab mus khuj rau tus tswv tsev so. Tus tswv tsev so kuj tau nug nws tias, koj tsis hnov lub suab qw nag hmo los? Nws kuj teb tias, hnov kawg, tiam sis kuv tsis tawm los saib xyov yog muaj dab tsi tshwm sim. Koj yog ib tug uas dim txoj sia, vim yog muaj neeg vwm nyob rau ze cheeb tsam no tuaj qw txhawm rau kom tsoom neeg uas tuaj so nyob rau ntawm no tawm mus saib, ces tus neeg vwm ntawd tau muab lawv tua tuag tag nrho lawm. Tom qab ntawd nws kuj tau txuas ntxiv los tau li ntawm 10 tawm hnub, kuj los txog rau hauv tsev. Sij hawm tsaus ntuj uas yog qaim hlim nrig hnub qub cig ntsa iab puv ntuj, tiam sis vim yog tsis xav tsa tus poj niam, thiaj li tau nkag mus rau hauv tsev ya ntsiag to. Thaum sij hawm uas nkag mus txog rau hauv txaj ua cas ntsia pom ob sab khau khiab uas yog neeg laus thiab ib sab khau uas yog me nyuam yaus li. Ntsia mus rau saum txaj cas muaj peb leeg pw ua ke. Sij hawm ntawd ua rau nws chim chim siab heev, tej zaum vim yog taug kev los deb deb thiab sab sab, thiab ua ntej nws yuav mus hauj lwm, nws kuj tau thov kom tus poj niam txhob hloov siab rau nws. Nyob li ntawd nws los kuj tseem tsis tau hloov siab rau tus poj niam li thiab. Tiam sis cas sij hawm no tus poj niam cia li hloov siab txog rau qhov uas twb muaj me nyuam ua ke lawm thiab. Ua rau nws xav hais tias yuav tsum muab tus poj niam, tus txiv tshiab thiab tus me nyuam no tua pov tseg. Nws kuj tau maj mam mus rau tom tsev mov, nqa tau ib rab riam txhawm coj los mus tua peb niam txiv tub. Thaum rov qab los txog rau ntawm tawm txaj thiab sib sib zog ua pa tuaj txhawm rau npaj tua peb leeg uas pw nyob rau saum txaj ntawd. Tiam sis Hmoov Zoo uas ho nco ras txog nqe lus qhuab qhia thib peb ntawm tus neeg muab txiaj nplua nuj tau hais tseg tias, txhob txiav txim siab ua ib yam dab tsi thaum sij hawm uas koj siab kub kub thiab mob siab, vim yog yuav ua rau koj tu siab nyob rau yav tom qab. Nws thiaj tau tswj nws tus kheej maj mam tawm mus rau nraum zoov lawm. Nws xav nyob rau hauv nws siab tias yuav tsis tua tus poj niam, tus txiv tshiab thiab tus me nyuam, tos kom tag kis kaj ntug lawv peb leeg sawv los mam li ua tib zoo hais lus rau lawv mus tu moo thiab mam li ncaim mus. Nyob rau thaum sawv ntxov, leej niam thiab tus me nyuam sawv los qhib qhov rooj, kuj pom nws tseem pw tsaug zog nyob rau nraum zoov, vim yog los kev deb deb ua rau nws nkees nkees thiab sab sab. Tus poj niam kuj tau tsa nws sawv yam muaj kev zoo siab. Thaum sij hawm uas nws hnov tus poj niam thiab tus me nyuam tsa, nws thiaj li nug kiag tus poj niam tias, ua cas koj ho hloov siab rau kuv, txog rau qhov uas koj twb muaj me nyuam loj luaj li no lawm? Tus poj niam thiaj li teb hais tias, kuv tsis tau hloov siab rau koj, thiab tus me nyuam no los yog wb tus, vim hais tias thaum koj mus ntawd. Tus poj niam kuj tau tsa nws sawv yam muaj kev zoo siab. Thaum sij hawm uas nws hnov tus poj niam thiab tus me nyuam tsa, nws thiaj li nug kiag tus poj niam tias, ua cas koj ho hloov siab rau kuv, txog rau qhov uas koj twb muaj me nyuam loj luaj li no lawm? Tus poj niam thiaj li teb hais tias, kuv tsis tau hloov siab rau koj, thiab tus me nyuam no los yog wb tus, vim hais tias thaum koj yuav mus ntawd kuv twb muaj lawm, thiab ib tug uas nrog wb pw ntawd los yog kuv niam. Thaum hnov tus poj niam hais li ntawd tag, nws thiaj li xav hauv siab twj ywm tias, ab, yog tias kuv muab lawv peb leeg no tua kiag nag hmo lawm, tus neeg uas tuag tsis yog kuv tus poj niam uas hloov siab, tus txiv tshiab thiab nkawd tus me nyuam, tiam sis nws yuav yog kuv tus poj niam uas ncaj ncees, niam tais thiab kuv tus me nyuam. Tom qab uas tau sib tham nkag siab, nws thiaj li tau qhia txhua yam rau tus poj niam mloog, thiab thiaj li tau muab pob mov uas yog tus neeg muab txiag nplua nuj ntawd ntim kom coj los nrog rau tus poj niam noj, coj los nthuav noj ua ke. Cas muab kiag coj los nthuav ua cas tsis yog mov, ho yog nyiaj yog kub uas muaj nqis ntau tshaj li nws lub nqi dag nqi zog uas nws tau ua hauj lwm nrog rau tus neeg muab txiag nplua nuj los tau sij hawm li tsib lub xyoos dhau los. Zaj dab neeg no yog qhia rau peb paub hais tias, ib, tus neeg uas yus hlub tam li tus neeg muab txiag nplua nuj nyob rau zaj no yog muaj kev paub, nyiaj txiag thiab muab tau ntau tshaj yam uas yus xav tau. Qhov ob, txhob ntseeg lwm tus yooj yooj yim, vim yog peb ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no ces yeej muaj cov neeg phem neeg zoo mus ua ke. Qhov thib peb, kev xav paub xav pom lwm lwm qhov los yog ntau ntau yuav ua rau muaj qhov tsis zoo txog rau yus lub neej txoj sia. Qhov thib plaub, tsis tsim nyog yus yuav hais daws ib yam teeb meem twg los ntawm txoj kev uas siab kub kub thiab npau npau taws, tiam sis yuav tau hais daws los ntawm kev nyiaj ntxees, xav ua ntej mam txiav txim siab ua ib yam dab tsi. Yog koj xav hais tias zaj dab neeg no muaj kev paub, tseg kev ceev faj, thiab xav kom koj tej phooj ywg tej neeg tau paub coj los siv nyob rau hauv kev ua neej nyob thiab, thov nej sawv daws pab kom like, kom share thiab tiv tam. Ua tsaug ntau.